Buenos días, mi nombre es Laura Daniela y hoy les vengo a exponer la naturaleza. La naturaleza es algo que nos ayuda a mantener a nosotros respirando aire puro. ¿Por qué la naturaleza? Porque es un vocabulario fácil para avanzar en la construcción del lenguaje científico, o también se desarrolla en mayor capacidad de interpretar cosas. Progresión mediante cientes de entender cómo. Vocabulario es como proteger la naturaleza en el mundo, es como cuidar la capa de ozono y muchas cosas más. ¿Por qué debemos cuidar la naturaleza? Como para que los bosques, los árboles no sean talados y tampoco es que sean matados los animales. También hay que mantener limpios los ríos, las alcantarillas, para que no salga mal olor y si podamos respirar un aire puro. ¿Cómo podemos cuidar? Mediante muchos cuidados. También podemos reciclar las llantas, el caucho, las cosas que ya no se puedan, ya que ya se han utilizado, se pueden reutilizar nuevamente, como por ejemplo una cajita de jugo. Se puede hacer como lamparitas, y con una botella se pueden hacer flores para decorar la casa, etc. ¿Por qué cuidarlo? Porque es parte de los animales, estrellas, mariposas, flores, cascadas, pumas, más que todo los animales que viven en lugares fríos. La naturaleza es muy bonita si la cuidamos como los animalitos que muestra acá, como 4 loritos, y se pueden esparcer más como las flores, y es muy bonita la naturaleza porque nos mantiene viviendo felices y podemos más adelante cuidar de ella. Gracias.